nres ne kwv tij na. Hnub no peb tuaj yawm nres na, ntau tshaj plaws na. Nres na. Tsis mus ntau, tag tag lawm. Tsoo nkaus, nag nkaus kag ha. Nres ntau heev. Tseem tsis mus ntau lawm. Tej no ne, nres na, tej no nce tuaj. Txoj ncij lug ha. Txoj muag. Kav ne. Tsis tau tshaj plaws na. Tsis tau tshaj plaws na. Tshaj plaws, tshaj plaws. Kav ne, nres na, me nyuam nres me me na. Tej no hais tias twb muaj. Tsis tau tag na. Hais tias koj ne yeej hais tias koj. Tsaab los tsaab los ib plhov nce tag los. Yog ua ko, ua ko, ua ko. Na, lauj kiag rau hauv na. Ub, tau, tau nkaus peb. Muaj, muaj, muaj hos. Peb dlhu peb muaj, yog tsuj tau peb dlhu muaj na. Tib phem kab mas, tib phem kab. Ub, no nres na. Los tag puas los hauv no, thiab los tsis los, los tsis los, thiab los tsis los. Tas nti koj, ui, tas nti koj, tas nti koj. Yog peb tsis tshua tau txawj muab sab. Ub, tim no, ub, yog, ub, ub, nres no, ntau dhau lawm. Mus tas ua, mus tas ua. Nres tej no na, nej puas pom nres os? Nres me me aiv na, es hnub dib zoo tau na. Ua no ub dhau qhov lawm. Nyob tej no ne, tag qhov li. Ua cas tej pub tej khau tas. Puas los? Noj tsis noj, tseem txaiv. Xyoo txaiv no tsis noj xyoo txaiv. Ncav tej ko, noj tsis noj xyoo txwv. Hais twg? Yog. Cuj nkaus, cuj nkaus. No, no. Mus nrad na, mus nrad na, tuaj tod. Kwv tij na, nce nyob zoo li no, nyob no na, cov dub dub no na. Ua yus, ub, kab no, thoob plaws rau saud lawm. Cov no, cov no. Muab ntsis tsuj tuag tas cov kwv tij. Ntsis nyob no na, ntsis nyob rau saud na. Ua noj, noj tsis noj, noj tsis noj. Ua yus. Ua yus. Yog nais ib kuab. Tau tseg na cov na. Ua yus. Tau tseg dhau na cov na. Ua yus. Dej mus kiv tau keb mus. Muab dej mus kiv tau. Con cá nhiều lắm nhỉ. Nqis ub, ntau tshaj plaws ub. Ntau tshaj plaws ub. Ntau tshaj plaws ub, nqis os. Nqis dej na. Dej ne, kav ne. Ub, yus, nqis mas ntau tshaj plaws li ub. Nkag hauv vij tsav tag na cov kwv tij na. Nqis na. Ne na. Nqis na. Nqis na. Tuaj xwm no na. Ua zaum, ua zaum, ua zaum. Nhiều lắm. Ntau lawm. Koj nkag ho tas lawm. Tsis yog tsawg na. Tag kuv mam kuaj ko. Rau xya kiv os. Tuaj yog. 10 kiv tau. Tsawg hlo na, nqis na. Nqa nqa cov lug saib. Không phải ít đâu nha em ơi. Tiền này bán cá không phải ít nha. Tầm khoảng 6-7 ký nha. Ôi giời ơi. Ôi, ôi, ngon lắm. Koj tseb puas yim? Puas yog? Peb tau ib rau hab mas peb ok heev os.